La grosse patate. La grosse patate. La grosse patate. Il était une fois un fermier avec des yeux de patate. Il avait des yeux comme les tiens et des yeux comme les miens et des yeux de patate pour planter. Un jour, le fermier les plante justement et une patate se met à pousser. La patate grossit et grossit. Et grossit et grossit. Jamais on n'a vu une si grosse patate. Il est temps de l'arracher, dit enfin le fermier. Il s'agrippe alors à la patate. Puis il tire et il tire. Mais la grosse patate reste bien enfoncée. Il appelle donc sa femme. Ohé, ma femme! Ohé! La femme s'agrippe alors au fermier. Le fermier s'agrippe à la patate. Puis il tire et il tire. Mais la grosse patate reste bien enfoncée. La femme appelle donc sa fille. Ouhou, ma fille! Ouhou! La fille s'agrippe alors à la femme. La femme s'agrippe au fermier. Le fermier s'agrippe à la patate. Puis il tire et il tire. Mais la grosse patate reste bien enfoncée. La fille appelle donc son chien. Viens, mon chien, viens! Waouh, waouh, waouh! Le chien s'agrippe alors à la fille. La fille s'agrippe à la femme. La femme s'agrippe au fermier. Le fermier s'agrippe à la patate. Puis il tire et il tire. Mais la grosse patate reste bien enfoncée. Le chien appelle donc le chat. Stella. Et là! Chat! Et là! Oui, le chat. Miaou! Miaou! Le chat s'agrippe alors au chien. Le chien s'agrippe à la fille. La fille s'agrippe à la femme. La femme s'agrippe au fermier. Le fermier s'agrippe à la patate. Puis il tire et tire, mais la grosse patate reste bien enfoncée. La chat appelle donc la souris. Toute la journée, on mange et on mange. Et on finit par finir la patate. Comme je finis par finir mon histoire.